Den arong ahithi atovar puthot kaselam ponthu. Harlong chobat pathu aklam along ta Ru Rangsina Sarpo karcho amei kepaman pon. Harlong chobat pathu aklam along ta Ru Rangsina Sarpo karcho amei kepaman pon. Lasonsi aningkanvang ason thakthaksi pining lithot sitame biponlo. Lapen pini labangso karcho amei along mei chephemphu pon lake Rongkhang havar ameiphu akehai Chandra Sing Engleng pensi mei chari ponlo. Lapen aluhi sarpo aman pen kachetongdun tiripi pen akehai Sarthe Kramsa lapen kaprek kaprek man kedo atum sitame mei along chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen bangso amei along ajaimek lake adap porphai throksi apor Karbi Honghari alama pangjar ponlo. Adunthu longri athan ase sitame arkli ponlo. Lapen se karkli sitame vomut vokan sitame mesen me-et pusi alanglitum pen nangthandun. Lapen Ru Rangsina Sarpo aphan karcho nangkok lake Karbi akhei atum aphan lun tomo nangkethan cheng abanglo. Lasi ili Karbi atum ke archo nangkoklo pusi alanglitum ahin pen pherangke athengno nangpachinidun. Dongkamukam pen Rangsina Kathar nangkelo abirta, Public TV Karbi Anglong. Nelitum ladak Harlong Chebat Lunse Sarpo aklam along nelitum dak Ru Rangsina Sarpo pen dak Nokbari Sarpo, lasi nelitum dak karkli pon, kardom pon, nelitum karcho pon. Bangso amei along masi mei chephemphu ponlo. Ladak labangso amei along chephemphu ke neli methanglo, neli Chandra Sing Engleng, dak Harlong Chebat angkang amei along ameiphu. Aluhi sarpo ason nanglitum men chopha pon chetongdun do ma? Aluhi sarpo nelitum chopha ponlo bang Central Committee pen nangketoi tiripi amei pen akehai Sarthe Kramsa si dak pini aluhi pen nelitum chohang. Pini ajaimek kopi pisi kedeng ponlo? Nelitum pini ajaimek abang adap aporphai bai throksi ahut ke nelitum dak Ru Rangsina Sarpo pen dak Nokbari Sarpo si charkli ponlo. Lapen labangso karkli pon pen amut akan pakipra pen nelitum aput ari pensi kipi pon. Lapen ako damthulo nelitum la Honghari pen dak lama pangjar ponlo dak. Lapen ako damthulo nelitum hala beng army kachipi hala anam plangtang army plangtang atum. Lasi laso ajaimek si nelitum klem. Ilitum la Ru Rangsina Sarpo aphan karcho nangkok la sir. Lason helo. Ilitum Karbi akhei hako penta lun tomo do do. Lun tomo do do lapen ilitum lun tomo nangkethan cheng abanglo, sedang pen vangsi. Laso pirthe along nangdolo. La-an arjon penta ilitum lunsepi lunsepo keman dolo. Sitame penang an apor ahut abangke ilitum angbong malom lam ke ilitum a-Karbi akhei atum lun tomo kachitini do-etlo. Dolo lasi ilitum thek muchot, thek muchot atum bangching bangching sai thusi. Ningkan suri ni, ningkan kep, ningkan pensi Ru Rangsina Sarpo karcho cheng. Karcho cheng adim vanpon. Tisso arong, Tisso Bey arong si karcho pon. Lapen pining an abangke long throksi kep ra throk an archo-etlo. Laso apotsi ilitum la lun tomo isar kidar kadokave ilitum Karbi akhei la lun tomo aning chun nangji pu aphansi karcho nangkok. Dak kela hor kuli Harlong Chebat havar along ilitum la Ru Rangsina Sarpo Lunse Kurusar aphan karkli karcho amei along. Sitame la Rongkhang Longri amei pen sitame executive si dolo mo. Lasi neli ahin pen sitame dak nangketanglo. Sitame laso amei along kebake neli ahin pen ta neli ning sampiklo. Lapen ladak kachom sar aphan sar. Sergo Devogar pen lapen Dehori Hatari. Kaya sorkari sorkar man kadokave atum aphan ta neli ning ithek tekang ke. Ladak chingri chingdon thekpik, lapen ningsi thengsi do thekpik. Ilitum Karbi Honghari klar nangji, lapen lun temo ingcho nangji pu abang dak neli ahin pen chethek anglong ke ning chingripik pusi neli ahin pen chethek anglong. Ladak Hongse Sarpo aklam along ke nelitum Karbi Honghari Amei pen Hongse Sarpo aphan Rasna ipu Rangsina Sarpo aphan karcho kasowai padoponlo, lasi Hongse Sarpo atum aphan ta chepha lapen cheklem chedam an ta mek-etlo. Den arong ahithi atovar puthot kaselam ponthu. Lasonsi lakha 16 Nomati constituency keparlo Den arong ahithi along tovar kaselam pon. Si Matijong niphai 25 arni Den arong ahithi Kangthilangso pen kacheleng pon atovar kedamtang apor ahut bangso atovar kaselam kasai oi ajok ningkan isi anta plengplelang tovar kahingno lap ajok. Lasi non puthot tovar kaselam ponthu. Lapen pinpur dame labangso atovar masapso kebichat ajok Kangthilangso lapen Den arong ahithi gari motor kevek atum kaiketa kedam kevang kasiksak ason dokoklo puta havar arat atum pen mate Den arong ahithi malom kedo arat atum chethan pon rinti. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, Public TV, Karbi Anglong.